TWF long live! Bubagra long live! Borom gwnang Gopal sir long live! Tipra dopha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. South Gopalnagar bai Manik Bazar VC kainwi bisingtwi chwng victory rally khlaikha. Tini haino hai nukhung char, eight families, 15 voters tubuwi Tipra Motha bai join khai phaikha BJP ni. Mo puila wngkha. Election paimani logi logi no kwbangma BJP ni supporter rok, even leaders rok ano phone khaijak. Borok Tipra Motha o phainani bagwi, ha bubagrano logi rinani bagwi. Chwng datino VC election ni bagwi bo campaign start khainai. A jorao ang kha khlaio. BJP party o khe ekta tongla, bebak yakarwi no Tipra Motha phai phainai. Hambai belai kheno. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Chini kwplaini sal, belai khe tongthok. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar. Jora sok. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwngnai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwngnai. Khoblai, khoblai wngkha. Khoblai, khoblai, khoblai wngkha. Tiprasani phan khoblai wngkha. Khoblai, khoblai, khoblai. Rangchak rijak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak rijak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Nogwra wngwi kawi phainaino nokhong swnamwi maya. Nogwra wngwi kawi phainaino nokhong swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide. Ang kubuino oro teibo tongna muchungmani, phiyaba oro simiya tei kaibao ang thangwi participate ma khlainai. Tumung oda lei thangkha hwnkhe paithago lesugwi thango. Aphuru khe ah jagani bororok chajakya wngwi kosorwi thangbaio. Aboni bagwi je pharijak jorani bisingo khainani ang muchungo. Tei kaisa khe norok chajakya phunugwi mankhwna. Ang rong phuljakyani. Kubui kokno ang sao. Saltam jora twi phuljakliya ang. Lusi lujak sio. Phiyaba aboni yagulo o tamo wngkha ang tei sanani muchungliya. Ang tini phuljakya wng tongmani abono asol karon. Puila swkang ang kwplaisa Kaitorno se hambai rwnani muchungo. Hambai chini ha bubagrano bo. Chwngno mo platform rimani bagwi. Alaida khe hambai mo amchaini bebak bororokno. Tamni hwnba tumung ang tini o jagao kung chugwi norokni bisingo kok sawi tongmano hwnkha hwnkhe abo norokni hamjakmani bagwi se. Norok ano vote riwi ano kwplai khlaimani se. Phiyaba tini mo kwplai ang kwplai mani ya, mo kwplai ha bubagra kwplai mani ya, mo kwplai thansa kwplai mani se, mo kwplai norok kwplai mani se, mo kwplai tini ha tei dopha kwplai mani se. Ani rangchakni takhuk tei bukhuksong. Ang norokno chongmari wngya swkang kaisa kok samani tongo. Abo wngkha ADC chongmari chwng tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe chwng aswk tongthokna nangya. Norok aswk ta tongthokdi, waridi chingdi hinwi. Tamni hinba bwskango chini tei kaisa chongmari tongo. Abo wngkha VC chongmari. Je chongmari phainai June 26 tarikni bisingo wngwi painani nango. And chwng tumung Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai, norokni hamjakmani bai, a VC o bo kwplai wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, chwng jesa khe phano 2028 ni Bidhan Sabha chongmari bo chwng kwplai wngwi nai. And chwng tumung factor wngwi kwplai wngwi mankha hwnkhe, wngkhe chwng jesa khe phano chini ha bubagrano Chief Minister snamnai no snamnai. Ang nono kok rw. Bo paithak Chief Minister wnglak chini borokni bisingo. Chwng tumung kha baksa kha thansa khai tongkhe, ha bubagra chwng loge ri thangkha hwnkha hwnkhe, bini yagulo bo chini bororok wai re wai Chief Minister wngwi thanai. Tei kaisa kok. 2013 swkangno chwng chini manthai mannai no mannai. Tamni hinba ani understanding ang je bujimani mote, phainai 2029 ni Lok Sabha chongmari o kuno political parties, na BJP, na Congress, absolute majority manwi sorkar gothon khai manglak. A jorao hwnkha hwnkhe borok jesa khe phano chini songdari MP, saichung chuk je tongmani MP no samungo nangnai. Aphuru borok chini ha bubagrani yakungo phai ma klai phainai. Chwng bo a jorao tugwi modi torwi kok sataya khe tongnai borok bai. Tei chwng borokno sanai, tumung norok chini manthai rikha hwnkha hwnkhe chwng norok bai dainai. Tumung norok chini manthaino riya hwnkha hwnkhe chwng Congress bai thanai hinwi. And chwng mohai halok boi rinai. Borok jesa khe phano stamp paper no chwngno swi rinani twi je chwng wngkhe chini manthaino rinai hinwi. Phiyaba mo halok, mo hai jora chwng bowi mannai. Chini manthai sokthai mo hai jora chwng mannai. Tumung chwng kha baksa kha thansa khai tongkha hwnkhe se. Chwng tumung ha bubagrano logi ri mankha hwnkhe se. Tabuk norok se sadi, chwng ki thansa tongya tongya, chwng ki ha bubagrano Logi rinai de riya? Rinai! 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 Mo halok chwng mo hai jorano boi manai. Chwng tumung phainai VC election wng thung, phainai Bidhan Sabha election wng thung, phainai Lok Sabha election wng thung, chwng jesa khe phano Tipra Mothano vote rikha hwnkhe, Androso markano vote rikha hwnkhe. Khobordar, chwng tumung nok kaisani bagwi, khidak nokni bagwi, loan kisani bagwi, tomtomni bagwi, autoni bagwi chwng tumung oroi poroi wngwi thangkha hwnkhe chini manthai sokthai chwng tei manya wngwi thanai. Ang hinya je chwng tomtom nangya, chwng auto nangya. Ang hinya je chwng nok nangya. Ang hinya chwng loan nangya. Je manmani bebak naharwi paidi, nahardi, because abo chini manthai se. Phiya bo vote riphuru wngkha hwnkhe Tipra Mothano marinai, ha bubagrano marinai, Androso markano marinai. Ang kok rimani tongo norokno. Phainai chongmari, phainai chongmarini swkang campaign khai tongphuru. Mungtham ang nono kok rimani tongo, a kok rok haino hai nono muitu khlai rwni muchungo. Norokno ang sajak, Kaitorni hamari bai tei norokni hamjakma bai, norokni chubachu bai ang tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe. Buini constituency tamo abo ang siya. Phiya ba chini 11 Maharanipur Teliamura constituency o jesa khe phano bwrwi khoroknwino chwng kuchuk position o tlangnani hwnwi ang sajak rina norokno. A jora sokphaiyani kasukha. Phiya ba ang nono kok kwchanani muchungo. Phainai VC election o nini ani wngyawi, ani kaka, ani mama, ani nokni borok hinyawi, ani nok arini borok hinyawi, norok mo hai takhukno, mo hai bukhukno chongwi ma rohornai, sak sakno pharogwi manwi twi. Sakni bagwi simi, sakni nokni bagwi simi, sakni nok arini bagwi simi uansukya, phiya ba mo elakani bagwi uansuknai atiyai borokno norok chongwi ma rohornai. Because norok je borok chongwi rohoro, a borok bai se ang samung tangnai. Tumung norok hamya borokno chongwi ri rohorkha hwnkhe ani kwpalo to hor chwngnai no chwngnai, norokni kwpalo bo chwngnai abo muitu nanai wngnai. So norok borok kaham chongwi rohornai ble na? Rohornai! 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 Tei kaisa kok, ang norokno kok rimani tongo. Actually, abo ani imangni kok sama si tongo. Abo wngkha 11 Maharanipur Teliamura constituency ni nok kaisa ang aguli o tangnani muchungo. So that mo amchaini bororok GB thang klai kha hwnkhe, IGM o thangna nang kha hwnkhe, buini nogo thuna nangya twi. Hospital lama o thampui yongkha warjai thuna nangya twi. A nogo thang thwi manwi twi. So that mo amchaini bororok porinani muchungo. Bokhorok kaham, phiya ba rang kwrwi pori manya. Borok a nogo thangwi tongwi pori manwi twi. Phiya ba mo ani imang, mo hai joron chwng mukthang khlai manai. Chwng jottono kha baksa kha thansa khe tongkha hwnkhe.